سڵاوتان لەوێت هاوڕێیان هیوان باشی هەمووتانە گروپ وەرک سێشنی هەشتی مێتابۆلیزمتان بۆ باسەکەم کە ئەمیش لە دوو کەیس پێکاتوە. کەیسی یەکەمیان ئاری is a 14 years old، ئاری 14 ساڵە لەگەڵ دایک و باوکی و خوشکێکی بچووکی ئەژی لە ماڵێکی خۆش. he enjoys sports، حەزی لە سپۆرتە، حەزی لە وەرزشە بە تایبەتیش فوتبۆڵ، and is generally considered to be a well-balanced individual، کەسێکی هەیە منە و making good judgments. A few months ago he suffered a flu-like illness، چەند مانگێک پێش ئێستا تووشی پەتا بووە، but he has apparently recovered well، بەڵام بەباشی نەخۆشەکەی تێپەڕاندووە. Ari has noticed his prowess on the football field has declined. ئاری تێبینی ئەوەی کرد کە توانەکانی لە فوتبۆڵە کەمی کردووە. he finds it difficult to run، قورسە بۆی کە ڕابکات وەکو جاران ناتوانێت ڕابکە، and gets the feeling that his body is not as solid as it used to be، و ئەو فیلنگی هەیە و هەستی هەیە کە لەشی وەکو جاران سۆڵید نییە، ناتوانێت ڕابکات و ناتوانێت چالاکیەکان ئەنجام بدا. Over the last 3 weeks he has had to ask permission to leave the class during lessons in order to visit the toilet. لە ماوەی 3 هەفتەی پێشووە چەند جارێک پرمیشنی لە مامۆستاکەی وەرگرتووە لە کاتی کلاسە بۆ وەی بچێت بۆ تۆیلەت، and seems to be producing more urine than usual، وا دەرەکەوێت کە یورینێکی زیاتر وەک لە جاران دروست بکە. he has had to ask for extra money to take to school in order to buy drinks and yet still seems to be thirsty. ئەو پێویست بوو کە داوای پارەی زیاتر بکات لە دایک و باوکی بۆی بیبا لەگەڵ خۆیان بۆ قوتابخانە بۆ ئەوەی درنکی زیاتری پێ بکرێ، بەڵام هێشتا وا دەرەکەوێت کە زۆر تینوی بێ. Ari comes to you to report his concerns. ئاری هاتوو بۆ لای ئێمە و باسی کێشەکانیەکە. پرسیاری یەکەمیان: what questions will you ask him and what examinations and tests will you perform؟ کەواتە چ پرسیارێکی لێکەی و examination و تێستەکان چیەکە بۆ ئاری ئەەکەی؟ پرسیارەکان: do you feel that there is a sharp decrease in your body weight؟ پێ وایە کە کەمبوونەوەیەکی زۆر لە کێشی لەشت هەیە. do you need to urinate frequently and does this wake you up at night and the amount؟ هاتەم پرسیارە زۆر گرنگە کە پرسیار دەربارەی ئەماونتی یورینەکەی بکەی، چەند جار یورینیشنەکە و پێویستە شەوان هەستێت بۆ یورینیشن یان نا. how much fluid you drink a day؟ چەندێک لە ڕۆژێکا چەندێک فلو دەخۆیتەوە. painful urination in case of UTI presents؟ پرسیاری ئەوەی لێکە کە یورینیشنەکەی ئازاری هەیە یان نا ئەگەر UTI هەبێ. examinationەکانی پلازما گلوکۆز، یورین مالتیستیک کامەستیکەکە چەند تێستێک بۆکە ستریپەکە ئیکێتە ناو یورینەکەەوە پێش centrifugation. for glucose and ketones for pus cell and bacteria. acetone breathe لەگەڵ تێبینەوەی کە ئیماشیتت فیسی هەبێ، ینی دڵ چاوی لاواز بوو بێ، زەعیف بوو بێ، لەگەڵ tiredness ئەویشی زۆر گرنگە. your questioning will have revealed پرسیارەکانی تۆ چی دەرخستووە. although he does not weigh himself very often Ari feels that he has lost weight. هەرچەنە ئاری زۆر خۆی ناکێشە، بەڵام وا هەستێکا کە کێشی کەمی کردووە. his consumption of fluids has increased dramatically. خواردنەوەی زۆری کردووە. he has to get up at night in order to pass large volumes of urine. ئەبێ لە شەوە هەستێ بۆ ئەوەی large volumeێکی یورین کاتە دەرەوە. your examination of Ari would reveal examinationەکە چی دەرخستووە. a lean young man of wasted appearance and reduced muscle bulk. یۆنگمانێکە زۆر لاواز بوو و مەسڵ باڵکەکەی کەمی کردووە، بارستایی ماسوولکەکەی کەمی کردووە. pulse more or less normal، پڵسەکەی چیە یان زیاترە یان کەمترە لە normal. respiration normal. a normal heart and chest examination، hearty کێشەی نیە، chestیشی کێشەی نیە. possibly a faint but characteristic smell of acetone on his breath.
وتمان لە ئەگزامینیشنەکە ئەسیتۆن برێفی بۆکەین هەرچەنە زۆر کەمە بەڵام هەست بە بوونی ئەسیتۆنەکەی لە برێفەکەیە. You would collect a sample of urine and test it for the presence of glucose and ketones using a multi-stick dipstick test. تۆ چێکەی سامپلێک لە یورین کۆکەیتەوە بۆ چ شتێ بۆی بزانین گلوکۆز و کیتۆن هەیە لە ناو یورینەکەیە بە چۆن ئەیکین بە multi-stick dipstick test ئەوەی کەوتن ستریپێکێکیتە ناو یورینەکەەوە پێش centrifugation. Take a blood sample for accurate determination of plasma glucose concentration. blood sampleێکی لێ وەرەگرین بۆ ئەوەی specific plasma glucoseمان پێبا and make an initial blood glucose estimation from peripheral site using the blood glucose meter stick. ئەمە لاانێ زۆرینە تابینی بێتان کاچن بۆ نەخۆشخانە ئەگەر بڵێ فەسی شەکرن بۆ بکە جیازێکی وا بچووکە لە فەم پەنچەرەکەن دوای خوێنەکەکەنە سەر ستریپێک و ئەیکەنە ئەو جیازە بچووکەوە ئیتر بڵەت گلوکۆزەکە و پێوتێ ئەمە ڕەف ئێستیمیشنەکە. This will give you values کاتە ریزڵتەکان چییە؟ یورین کە بە مەڵتیستێک کردومانە گلوکۆز و کیتۆنی تیا بووە بڵەت گلوکۆزەکەی کە بە بڵەت گلوکۆزمیتر کردومانە 360 میلیگرام لە پێر دەسیلیترە یان با بڵێن 20 میلیمۆل پێر لیترە. The symptoms, appearance and presence of glucose and ketones in urine and glucose concentration in peripheral blood should persuade you to make an emergency referral. کەواتە ئەم سیمتمانەیە کە هەیەی و دەرکەوتنی کەسەکە و بوونی گلوکۆز و کیتۆن لە ناو یورینەکەیە و ئەو کۆنسنتریشنی گلوکۆز لە بڵەدا ئەبێوا لە تۆ بکە کە بینێری بۆ emergency the same day by telephone so that ARI is seen by consultant and treated rapidly. کاتە ئاری لەلایەن ڕاوێژکارێکەوە ئەبینرێت و بە خێرایی چارەسەرەکرێ. پرسیاری B What do you think is wrong with ARI? پێ وایە کە ئاری چی هەبێت؟ Type 1 diabetes mellitus بەپی نیشانە و تێستەکانی کە بۆی کراوە Type 1 diabetes mellitus هەیە. پرسیاری C Why does he require immediate referral? What will happen to ARI if is not treated rapidly? کاتە ئاری بۆشی یەکسەر پێویستی بە ناردنی بۆ emergency هەیە ئەگەر ئاری تریت نەکرێت چارەسەر نەکرێت چی بەسەریە؟ Appearance and presence of glucose and ketones in urine and the glucose concentration indicate to the requirement of the بەپی ئەو نیشانانەی کە هەیەی بەپی تێستەکانی کە کراوە دیار حاڵەتێکی زۆر خەتەرە و ئەبێ بنێردرێ بۆ emergency. ئەگەر تریت نەکرێ ئاری rapidly he will progress to life-threatening crisis. ئەگەر ئاری چارەسەر نەکرێ حاڵەتەکەی بێ بەشێ بێ بە diabetic ketoacidosis کە life-threatening crisis. پرسیاری D Describe the sequence of events if ARI is not treated rapidly and explain the metabolic basis of these events. ئەڵێ باسی و ئیڤنتانە بکە کە ئەگەر ئاری چارەسەر نەکرێ چ ئیڤنتێک ڕۆیە و مێتابۆلیک بیسیسەکەشی باس بکە. سێ سیکوێنسمان هەیە لێرەیە سێ ئیڤنتمان هەیە. Insulin deficiency ئەگەر ئاری تریت نەکرێ بێت چی دروستە بێ insulin deficiency دروستە بێت کە insulin deficiency دروست بوو شەکر ناچێت بۆ خانەکان ناتوانن شەکر بەکاربێن کە سەرچاوی وزەیانە بۆیە لیپۆلیسس لە ڕێگەی لیپۆلیسسەوە خانەکان وزە بەکارهێنن وزە بەردەستەخان. severe ketoacidosis leading to death کەواتە insulin deficiency معنە ئەبێت هۆی لیپۆلیسس دوای ئەوە ئەبێتە هۆی severe ketoacidosis maybe leading to death. ئیڤنتی دومیان decrease cellular uptake liver muscle side of the storage کەواتە سۆرێژی گلوکۆزیش کەمە بێتەوە کە ستۆرێجێکی لەکوێ لە لیڤەر و مەسڵایە خانەکان ئەپتێکیان کەمە بێتەوە. hyperglycemia ئیڤنتی سێمیان hyperglycemiaە losing a lot of water in the kidney due to high amount of glucose then causing polyuria کەسەکە تووشی hyperglycemia بێ باشە ڕێژێکی زۆری ئەو لە دەستەیە لە ڕێگی کیدنیەوە لەبەرەوەی ڕێژێکی زۆری گلوکۆز لە کیدنی ئەکرێتە دەرەوە بۆیە کە گلوکۆز کرای دەرەوە ئاویش دوایەکەوێ then causing polyuria بۆیە ئەبێت هۆی چی ئەبێت هۆی polyuria leading to polydipsia و ئەبێت هۆی polyuria و ئەبێتە هۆی polydipsiaش and dehydration of the brain cells
کە بۆ هۆی پۆلیدەپسیا دیهایدرێشن ڕۆیە ئەبێت هۆی دیهایدرێشنی برین سێڵەکان ئەبێت هۆی کۆما confusion. Dehydration decrease in renal perfusion کەسەکە کە دیهایدرێشنی هەیە renal perfusionی کەمە بێتەوە یعنی خوێنی تەواو ناچێت بۆ کیدنی بۆ ئەوەی filtration بکە بۆیە ئێچێکی کەمەکرێتە دەرەوە یان هەر ناکرێتە دەرەوە بۆیە leading to acidosis. How in principle might you expect his treatment to proceed? بەگریمانەی پێ وایە کە تریتمنتی ئاری چی بێ؟ Insulin injection, control diet and exercise کاتە type 1 diabetes mellitus autoimmune disease insulin dependent diabetes بۆی پێویستی بە insulin injection بێ و لەگەڵیشیا controli dietەکەی و exercise بکە. پرسیاری F why do you think poor adherence to treatment regimes is common in type 1 diabetes? بۆچی پێ وایە کە پابندبوون بە چارەسەر بۆ type 1 diabetes زۆر کەمە لەبەرەوەی کۆستێکی زۆریەوە و social problem, painful for child is and the treatment may interfere with habits and activity. پارەکەی کەمە باشە social problem لەوانەیە هەبێ ئازاری زۆرە بۆ چایلدەکان و تریتمنتەکە لەوانەیە interfering with habits and activity بۆ نمونە کە تۆڵی کۆنتڕۆلی دایەتەکە بکە ئەبێ ئەم خواردنانە بخۆی ئەمانە نەخۆی کێشە هەیە لەگەڵ حەزی خۆیە بۆیە poor adherence هەیە بۆ تریتمنتەکە. In the long term what other problems might ARI face? لە long termە ئەم کۆندیشنە ئەگەر بێ بە long term پرۆبلەمەکانی تر چییە کە ئاری لەوانەیە ڕوبەڕووی ببێتەوە؟ causing macrovascular and microvascular complications ئەوەش طبعا لە منزەمەکەیە هەیە تووشی شێ بێ microvascular complications. Macrovascular وەکو چی وەکو increased risk of stroke, increased risk of MI, myocardial infarction, poor circulation to the periphery, particularly the feet. Microvascular ئەبێت هۆی چی diabetic eye disease, cataract, diabetic nephropathy, kidney disease, diabetic neuropathy, and they have diabetic feet also. Presiari H, consider how common the symptoms of thirst and polyuria are in general population. ئەوە دیاری بکە کە چەندێک سمتمەکانی thirst و polyuria زۆری یورین و تینوبوون پۆپیولەرە لە ناو خەڵکە لە سەداسی of the population ئەم سمتمانیان هەیە. کەیسی دووەمیان لەنجە 49 ساڵە لەگەڵ ژمێریارێک هاوسەرگیری کرد و دوو مناڵی بچووکی هەیە. She is a teacher of English language. ئەو مامۆستا ئینگلیزیە و recently she has felt tired and irritable. بەم دوایانە هەستی بە ماندووبوونێکی زۆر کردووە و زوو هەڵەچێ. And seems to have lost a lot of her enthusiasm for life. She has presented at your clinic و وا دەرەکەوێت کە هۆپیان پەرۆشێکی زۆری بۆ ژیان لە دەستیا بێ و presented at your clinic هاتوو بۆ کلینیکەکەی تۆ. Langer has noticed her family is complaining that she is unusually irritable for no apparent reason. خێزانەکەی سکاڵای ئەوەی لێکەن کە بەبێ هۆکار زوو هەڵەچێت و ڕابێ. She has felt more down or low in mood recently. بەم دوایانە جێوی زۆر دابەزیان زۆرە بێ گۆڕانکاری زۆری بەسەرایە. She has been troubled by recurring thrush infections of her genitalia و کێشەی ئەوەی هەیە کە چەند جارێک تووشی ئینفێکشنی جەنیتالیا بووە. She is undergoing the menopause. هەستی بۆ کردو کە ئیتر سووڕی مانگانەی کۆتایی پێهاتووەکم و هاوڕێکانی. A recent cut on her finger is not healing well. برینێکی لەسەر پەنجە هەیە کە بەباشی چاک نابێتەوە. She feels her problems are of no consequence and probably menopausal و ئەوە هەستی کردووە کە کێشەکانی زۆر گرنگ نییە و لەوانەیە هۆکاری ئەوە بێت کە سووڕی مانگانە ئیتر کۆتایی پێ هاتووە لەو تەمەنەیە. Your questions reveal normal menopausal progress. مینۆپۆزەکەی
normala. She has recently noticed a reduction in energy and has given up out of school activities. ئەو بەم دوایانە هەستی کردووە کە ئەنێرژێکی زۆر کەمی کردو کەوای کردووە ناتوانێت ئەکتیڤیتیەکانی قوتابخانەی بەباشی بەڕێوە ببە. Recent weight loss and despite sensible eating she remains overweight. بەم دوایانە کە weight lossی کێشی کەمی کردووە سەرڕای ئەوەی کە خواردنیشی ڕێگیولەرە هێڵتیە بەڵام هێشتا overweight کە BMI-یەکەی 29. She is inclined to feel depressed for no obvious reason. بەبێ هۆکار تووشی دیپرشنە بێ. Lunja wonders whether she might benefit from hormonal replacement therapy for the menopause. لەنجە پرسیاریەوە کە یان پێی وایە کە ئایا hormonal replacement therapy سوودی ئەبێ بۆ مینۆپۆزەکە یان نا. Your examination reveals examinationi بۆ کراوە normal pulse و respiration هەیە blood pressureەکەی 140 بە 90 mm Hg weight lossی هەیە. Infected cut to the finger پەنجەی بۆیە چاک نابێتەوە تووشی infection بووە. You proceed to take a sample of urine which is tested for sugar, ketones and protein. Sample urine لێ وەرەگری کە تستی بۆ بکرێت بۆ بوونی شوگەر و کیتۆن و پرۆتین. ریزڵتەکەی چییە؟ شوگەرەکەی پۆزیتیڤە، کیتۆن نێگەتیڤ و پرۆتینەکەشی نێگەتیڤ کاتە شوگەری لەناو یورینە هەیە. You proceed to take a random blood sample without the patient fasting and arrange for a fasting blood sample to be taken for analysis of hemoglobin A1C. Random blood sample لێ وەرەگیرێ بەبێ ئەوەی مەبەستیەوەی کە پێشنتەکە فاستین نەبێت and arrange for a fasting blood sample و هەروەها random blood sugarێکی لێ وەرەگرێ باشە. اینجا کەسەکە ئەکرێت سەر فاستینگ و سامپڵێکی لێ وەرەگرێ بۆچی؟ بۆ HbA1c. پلازما گلوکۆز تستی بۆ ئەکرێت بۆ پلازما گلوکۆز. cholesterol LDL و HDL urea and electrolytes also. ریزڵتەکانی چییە؟ fasting plasma glucoseەکەی 198 mg per deciliter. urea و electrolyteەکەی نۆرماڵە. cholesterolەکەی کەمێک بەرز بۆتەوە. hemoglobinەکەی لە سەدادەیە. Lenja has type 2 diabetes mellitus. Unlike Ari, her situation is not immediately life threatening. وەکو ئاری نییە، وەکو کۆندیشنەکەی ئاری نییە، کێشەکەی لەنجە life threatening condition نییە but is nevertheless serious. بەڵام لەگەڵ ئەوشتا کە life threatening نییە بەڵام کێشەیەکی گرنگ و جدیە as she may have had the condition for some time and may already be suffering its long-term effects. لەوانەیە کێشەکەی بتمان گرنگە و جدیە لەوانەیە ببێتە هۆی long term و ئیفێکتەکانی suffering from long-term effects. پرسیاری A what is the difference between type 1 and type 2 diabetes? Why is Lenja's case is not urgent as Ari? جیاوازی نێوان type 1 و type 2 diabetes mellitus چییە؟ type 1 autoimmune disease لە کەسە گەنجەکانە زۆرە. Deficiency of insulin because there is a defect in the pancreas. کاتێکمان autoimmune disease immunity لەش هێشەکاتە سەر pancreas کە ئینسولین دەرێن بۆ یەکەسەکە deficiency ئینسولینی هەیە. Production of a huge amount of ketones leading to a diabetic acidosis. ئەو کەسە ئەماونتێکی زۆری ئەسید دروستەکە یان کیتۆن دروستەکە بۆ ئەبێتە هۆی diabetic ketoacidosis کە life threatening condition. It is treated with insulin injection. Type 1 بە insulin injection چارەسەرەکرێ. Type 2 common in older ones لە کیا باوە لە کەسە پیرەکانە زیاتر باوە. Body resistance to insulin وەکو type 1 نییە. type 1 کێشەی لە کەمی ئینسولین هەبوو بەڵام type 2 کێشەکەی چییە؟ body resistance هەیە بۆ ئینسولین. No ketoacidosis لێرە کەسەکە تووشی ketoacidosis نابێ. Treated with oral hypoglycemic drug بەچی چارەسەرەکرێ بە drugێک کە hypoglycemicە بۆ بەچی چارەسەرکرێ ببورن بە oral hypoglycemic drug یانیش ئەوەیە ئەبێ lifestyle change هەبێت و diet و exercise و ئەمانەی ڕێک بخە. What is the significance of Lenja's hemoglobin A1C value of 10%? کاتە گرنگی یان با بڵین
کێشەی HbA1c لەنجە چییە کە لە سەڵاتدەیە is a higher than normal indicators لەنجە have diabetes لە سەدادا بۆ HbA1c زۆر بەرزە بۆیە ئەوە دیارەکە کە لەنجە چی هەیە diabetesi هەیە. How in principle would you expect lunges treatment to proceed? پێ وایە کە چارەسەری لەنجە چی بێ mainly type 2 treated with diet, lifestyle changes or by oral hypoglycemic drugs like metformin that reduces gluconeogenesis. بەگشتی بە شێوەی سەرەکی تایپی 2 diabetes بەچی چارەسەرەکرێ بە lifestyle changes, controlling the diet یان بە پێدانی oral hypoglycemic drugs وەکو metformin چەکە reduce gluconeogenesisەکە یان sulfonylureas that increase insulin release and reduce the resistance وەکو sulfonylureas کە چیەکە دەردانی ئینسولین زیادەکات و ڕێزیستانسەکەشی کەمەکاتەوە. پرسیاری دی how in principle will her care be monitored? Don't forget to consider her physical, emotional and psychological care. بەگریمانەی چۆن نتوانی زیاتر گرنگی پێدان بە خۆی دیاری بکە یعنی بە چ ڕێگەیەک زیاتر گرنگی بە خۆی بەکردنی exercise, regular exercise ئەبێ psychological treatmenتی هەبێ و lifestyle change هەبێ. پرسیاری E discuss the need for care with interpretation of biochemical variables. Think about the blood sample going to the laboratory assays performed and the reporting of results. ئەم پرسیار داوای ئەوەکە کە ئەبێ تا چەندێک گرنگی بە ئینتەرپریتیشنی تێستەکانی بین بۆی هەڵەوشت ڕوونەیە بۆی داوای هەڵەکانەکە. Many mistakes can happen like a wrong tubes لەوانەیە کاتێک کە سامپڵەکی لێوەرەگیرێ بکرێتە تیوبێکی هەڵەوە بنەرێ بۆ شوێنێکی تریان mislabel کرابێ. Mistakes in recorded names لەوانەیە کێشەی لە چیا هەبێ هەڵە لە چیا بێ لە ڕیکۆردکردنی نێمی نەخۆشەکان ناوی نەخۆشەکان بە هەڵە ڕیکۆردیان کرد بێ. Impairment of devices in the lab لەوانەیە کێشەیان دیڤایزەکانی ناو تاقیگە خراپ بوو بێ بۆیە کێشە ئەبێت لە ئەنجامی تێستەکە. ئەمەش سێشن هەشتی گروپ وەرک سێشن هەشتی مێتابۆلیزم بوو هیوادارم سوودتان لێبینی بێ.